Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí óilde Rohingya singer Hussein Ahmod, añár moto uggwá asé Abdur Rohim bái, zibá Hainda Orar. Añí óilam Mondu Hadibilor. Toi uggwá de asé Kragi, zibá de asé Abdul Hamid bái. Toi ítara de asé bái boinain fañs zon, sairgwá bái, uggwá boin. Toi bái boinain bicí de asé decót táite banaboti gorí accíl. Ehóno bái bade asé Malaysia giyé de yíanolla bóli bicí mon zole dil zoler. Bái boinainottú hálla Abdul Hamid bái, Abdul Hamid bái óilde maijjá fut. Toi tará sair báiyor mazé de asé foóila futor nam óilde Abdul Kader bái. Yían lamot óilde Abdul Hamid bái. Toi bade asé areggwá Abdur Rocid, areggwá Muhammod Rocid. Toi boinor nam hoiyé, toi zotó añí nam nohoi, sair báiyor ek boin diya. Toi Keragirir ítara óilde ehón táke de Abdul Hamid bái Malaysia Pinakot mazé. Añárar channel nam óilde Rohingya Music Garden, ibár mazé like goríba, share goríba, subscribe goríba, incállah. Añárar mumikká hola, gana, tarana, share, in bekkún faiba. Abdul Hamid bái hoódde, zehón bái, boinainore lon no far. Háite loite monot uçé, bicanat gume no dóre. Háite loite monot uçé, bicanat gume no dóre. Báiyain dolla en fekure, fana háile fen no bore. Ho, ho, ho. Háite loite monot uçé, bicanat gume no dóre. Bái boinain dolla en fekure, fana háile fen no bore. O, o, Bura hále bái boinor loi kelaitám uçána.